Co zamierzasz, Marysiu? Jak to chcesz zrobić? Po prostu, napiszę do tego całego związku piłkarskiego w NASA i po prostu wyślę zdjęcia i rekomendacje. To proste. Właściwie to czemu nie? Też mi się chce spać. Witamy Państwa bardzo serdecznie i informujemy według najświeższych doniesień. Mamy już drużynę, która stawi czoła kosmicznym potworom. Zgłoszenie nadesłała Maria Jaskiniowiec, a drużyna liczy 11 osób i są to klony Krystyny Jaskiniowiec. Drużyna przygotowuje się do meczu bardzo intensywnie i z głową. Do tej pory dostaliśmy tylko nagranie tańca, ale jak wiemy, taniec jest bardzo ważny i na podstawie tego, jakiej kondycji jest nasza bohaterka, będziemy się zastanawiać, czy mają szansę, czy te klony mają szansę wygrać z kosmicznymi potworami. Póki co oglądajmy, proszę Państwa, jak wspaniale tańczą. Jak donoszą nasze źródła, tylko jedynie Jaskiniowiec Team zgłosiła się na ten mecz, ale niektórzy spekulują, że nie mają żadnych szans, że dziewczyny nie mają żadnych szans, że dziewczyny nie mają żadnych szans. Tymczasem uważamy tutaj wszyscy w redakcji, że lepiej przegrać ten mecz niż oddać go walkowerem. Zapraszamy na naszą relację. W najbliższym czasie poinformujemy, kiedy dokładnie odbędzie się ten mecz, ale jak wiemy, zbliża się on wielkimi krokami i będzie miał miejsce wysoko, wysoko w kosmosie, wśród gwiazd, wśród splendoru, błysków, komet i innych wspaniałych ciał niebieskich. Ciał. Tak, proszę Państwa, mówimy wszystkim ciały i do zobaczenia na tym wspaniałym widowisku. Przypomnijmy, że drużyna kosmicznych potworów jest już od dawna gotowa, natomiast ziemianie ciągle się wahają, ale mamy już dzielne dziewczyny z naszego ziemskiego podwórka. Przywitajmy wszystkich bardzo serdecznie i przygotujcie, proszę Państwa, kciuki, nastawienie, popcorn i inne jeszcze dodatki, które dodadzą również